karşı çıkan olursa altınla, inat eden olursa zehirle, olmadı kılıçla dize getireceksin. Mühüre gelince, bu mühür nice kilidi açacak, bize yol verecektir. Şimdi o mührü ver. Şimdi git. Toyda obanın beylerinin sulhü bozmasına müsaade etme. Unutma. Devlet yoksa uç beyliği de yoktur. Düşmanına acırsan gün gelir çizmesine taban yapar seni. O iti serbest bırakırsak neler olabileceğini sen de en az bizim kadar iyi bilirsin kardeşim. Emir Saadettin Köpek'le Kervansaray'da buluştum bugün. Bile bile benden obamı, otağımı tehlikeye atmamı beklemeyesin. Hele o Saadettin Köpek denen saray bozuntusu. Ana, devletimiz sulh istemiştir. Emir Saadettin Köpek de gereği neyse onu yapmaya obaya gelmiştir. Devletin emri yerine gelecektir. Gayri kimse buna mani olamaz. Noyan soysuzuna da gelince, devletimiz o iti başıboş komayacaktır. Sözüme itimat edin. İmdi değilse bile vakti gelince hak ettiğini mutlaka bulacaktır.